Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Ni bula. Na ikatolu ni siga ni vula o Me. Thank God it's Friday. Friday. And thank God you are present today. Vakavinavinaka tale niu yaco rawa mai. Sa dua na ka na wawale ni yagoqu, tarai au tu mai rara. Sa ikarua ni siga noqu tiko mai na qito levu ni Coca-Cola Games. Ia au sa nanuma tiko ga meu na basika mada ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa baci ratou kaci tale mai na madam. Io. Ratou na mistress. E, na itaba kei kauta mai se sega? Sega, na itaba ratou qo, au sa sega ni via wasea vei kemudrau. Io. Au baleta na dua e leqa na nona qavokavo mai na ilavo mai keri. E levu sara tiko na itaba qo, ra vinakata ga na mistress me keitou selfie. Io. Io, sa keitou, na itaba qo, au sa rerevaki kemudrau sara ga na lewe rua qo. Io. Kevaka au wasea vei kemudrau. Iko rerevaka tiko me keirau raica na itaba qori, se o rerevaka tiko na ka tou veitalanoataka na noa, na yaloyalo ca tiko loma qori. Sega, e. Na ka kaukauwa na ya, turaga Tomika. Io. Kaukauwa. Ni vakayagataka sara o koya na app ya, ko me lokataka na talevoni. Oi. Lokataka na app taucoko. Sa dina. Ko ga ni lokataka nona vei tiki ni bula taucoko. Au sa kaya tiko vei tinai Jone, tinai Jone. Io. Na ka ga mo cakava qo. Io. Ko na app ga ni lokataka na app ya. Io. Iko uninstall taka ga na app ya. Na uninstall taka ga ya. Io. Automatic, sa na raici tale ka taucoko tiko. Ei, vakabula tale vei kemuni na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Levu tale ga ra suka tu mai ra, ra sa gole tale tiko i vale. Qori. O ni vinaka tale tu ga ni vei kemuni na sema tu mai loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei mai na koro. Suka tu mai na cakacaka ena dua na siga, warau misa nikua. A vakabula tale tu ga ni vei kemuni. Mai na veiyasai vuravura, Mike. Sa vakatukutukutaki au tiko vei tinai Jone vaqo, iko vakaogalu, vakaocilo. Sa qai, au vaqo i tinai Navi, io. Io. Nomu se viriki koya vua na tini Sunbell, me kua tale ni mo viriki koya ni davo tu me moce. A noka qori. Ei, vaka noqu sote. Ba, vaka ga na sote tale nei Mikaela, o dara tu qori. Oi, tamata qori moce mai vale na bogi. Ha? Moce mai vale na bogi. Ka na bicep ni yago qo, e, me sa gani tiko sara na sote qori. Totoka vakaoti toka na VTFM logo, kamica qai kati. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. E vei na ba o sa gunu yaqona tu kina qori? Io. O sa bau suka mada mai na cakacaka, o sa qai nomudou. Io. Io, na noda tou maca na noa, na maca na noa, o sega na noa, o qai vei, o sega ni kacivi keirau. Lako tale mai ratou na mistress. Na mata tiko qo, e laurai vei koya na receive ya. Ia au na Coca-Cola Games qo, au sa raviti au ga vakalevu vei ratou na marama qasenivuli. Sa dina. Ratou na marama mai beach. O ratou na cici vaka ice, e? Io, cici vaka ice. Io. O ni vinaka tu yani, baci vakavinavinaka tale. Io, dua tale ga na itavi levu ratou qarava tiko na medics. Io. Dua vinaka, Mike. Na gauna era dau oca mai kina na daucici me ra yacova mai na tape. Right. Ni ra sa davo sa cegu oca. Right. Sa lailai na cagi, era dau solia na vakacegu. O ratou na medics, nodra dau lai qaravi ira me tu vinaka na ituvaki ni nodra bula ni oti na nodra dau veitaucici. Mo vakasamataka turaga tau Mike. Io. Ni sega o ratou na medics. Right. E sega ni caka na qito. Ia. Ena kena lawa, e? Kena lawa, kena bibi. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na medics, iratou veiqaravi tiko na qito levu ni Coca-Cola Games, nodra qaravi tiko na gone. Na ice, na wai, na nodra kau mai vakatikitiki mai na tracks ni sa oti na nodra veitaucici. Dua na itavi levu sara era qarava galugalu tu na medics ena veiyabaki. Right. Ena vuku ni qito levu ni Coca-Cola Games. O yau ni na oti ga na noda tou Dredre Ga Mo Cegu qo, na gole tiko na kava barrel. Qo na kava barrel nei Cecilia Siavula. Na sprinter tale ga ni Saint Joseph ena dua na gauna, 100 meters tale ga o koya. E caka mai vei? E caka i Saint Marcellin Primary mai Keli. Na taro levu me na taroga qori, e caka mai vei? Saint Marcellin Primary. E vica na icurucuru i Keli? E 10 wale ga na dola mai Keli. Kevaka o galala, daru na qai vata tu, ni oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, daru na curu free. Na yakavi vinaka nikua. Ratou laga sere kina na The Onima na Kaulu ni Viriviri, Drodro Lagi kei na Autosolo, rau tale ga na veitacini, rau na tiko kina o Ro Nosi Vono Tabuako. O rau na Vono Brothers. O rau na Vono Brothers. Vono Brothers, io. E, ni oti sara ga qo. Rogo sere vinaka ya, turaga tau Mike. Io, vei kemuni na gole ka. Baleta na cava? Kila na cava? Saqani kava, Mike. O, levu na. Sega, au dau tara gunuva tiko na yaqona qori. O, sega, qo na saqani kava mai Logana. Oi. Sega ni ko na saqani kava koya. Sega ni ko na saqani kava, sa mai tukuna ga na, e? Io. Na Tailevu kava, qai volai kina saqani kava. Qo koya, ka cavu sara ga mai. Io. E, na taroga, au taroga, e levu na pauta i kea? O, tukuna o Cecilia. I my brother, era na ex-Saint Joseph era tu qo, era na qai tale ga. A, kua ni qai lako. Ha? Sa kua ni qai lako. Lako tale tu qo ko Maikeli. E, Mikaele. Ke lako Maikeli? Ke lako Maikeli, me dou bula. Io, koya ga ya. Au ni sa ke au curuma na kava barrel qori. Io. Kevaka e tere dou caka kina na bilo balo, qo na imatai ni gone na vakatara me caka kina na bilo balo. Bilo balo vata kei ratou me sakai. Vata mai, vata mai. Bilo balo me sa ke sa drau veitalanoa veiwali tiko vata kei dua na gone yalewa. Io. Sa, wele i tau. Io. Au qai rabetaka na memo, na batabata ni bilo cava iko na gunu kina. Io. Sa qai dua tale na bilo balo. E sega ni taki mai va na bilo na memo. Io. E taki na yaqona va na bilo, qai soli vei nomu tau, marama tau, ko sa qai kubuta mai na yaqona. Oi. Oi. Ni sa qai kubu me gunuva, ko sa ni tiloma, sa qai kubuta tu. Kubu cokocoko tu. O, Qai tukuna mo dala, ko na qai tukuna vata vei iko mo dala ga. Sa na qai mai tarai iko vaqo, ko me moko tiko vaqo, tukuna ko tau dala ga. Io. Qai vaka. Me tukuna vata vei dala ga ni kupu tu na. Sa, vata, vata, vata. Ra dau cakava ira na, ra dau cakava ira na buni gone mai na koro, me ra dau kataburaki ira na gone era macake. Io, macake, macake. Io, ka qori. Drau qai bilo. Ka vei komika. Drau qai bilo baluta vata kei dua na tau ni saka ni. Vata vaka caka. Sa qai dala ga o iko me vaka me kataburaki ni levu vei iko na macake lomamu. Qai buraka lomamu na yaqona. Iko sa buto vela vata. Saka, saka. O, koya na ka e lagitaki tiko vei mai, kevaka sa mani bilo baluta na ka vei qo. Ni sa na kaburaki oti na yaqona, se caba ga. Momo na lako mai vana veiloga yaqona, io, momo, momo. Bula na yaqona mai nomu vanua. Io. Io, mada au gole mai noqu vanua, warai kina na yaqona. Raica na style ni gunu yaqona. Io, kila toka. Ko gona, au dau vinakata kina na gunu. I vei sara na yasana dau cakava vakalevu. Mai Cakaudrove. Na gunu yaqona. Se bera dau raica kina dua na ka vaqori. Qo na kavu, qo e kavu, e via kauta koya na koro. Io, ora sega, me nodratou koro me voto rava. Sega, au a dreva sara ga. Qori na cava, bilo balu? Bilo balu. Io, koya, awa, Samuel, awa, awa. Kua ni takoso, ni bera caka mai nomudou koro. E sini dua na yasana e Viti, e kena dau na bilo balu. Io. Qo na gauna ga ni sa katakata cake na veiwali. Io. Oi. Sa katakata cake na veiwali, right. Tau, io. Tau, na batabata ni bilo cava iko mo gunu kina. Io. Wele tau, io, mo sa lai kabura ga ena lomamu na memu. Qai katuba gona kina na bilo. Ratou tau mai Cakaudrove qori mai Sakaki, mi, voto. Wai au sa cava oti. Ma. Sa dina. Na kena. Roke babu. Togo na au tukuna tiko ni kena qo, na icakacaka ni bilo. Oi. Ane sa dau. E, tukuna tu mai, ko caka dina sara ga vei iko. Caka dina sara vei au, sa tukuna ko vei au, tau. Au sa boro ga ni qo na, kubuta ga ni qo na memu, qo lai sova e lomamu, au vaqo mai. Nanuma ko de veiwali, au vaqo, ko tale veiwali, tu cake mai. Oi. Rau qai coka. Rau bilo bolo ni sova oti ga ko lomamu na yaqona oti ga, lai dabe tale. Ui. Sini vaka. Nanuma de 100 vatete. 100 vatete, na boko na dina. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E cegu levu sara na gone Vanua Levu. Mo cegu levu tiko. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM 92.2 FM. Io. Ni sa bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na YouTube channel kei na Viti FM Facebook Live ena vanua cava ga e toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet ko sarasara tiko mai. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Bula vinaka, my friend. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na bilo balo qori mai ko ratou sega ni tukuna ko ni se bera bado ni cakava ratou mai Cakaudrove. Ia na bilo balu. Ko ka ratou mai cakava mai Cakaudrove. Na buli balu. Bulu balu. Ia, mo kila. Au via counter-taka ga na ka tukuna o koya ni o keitou mai Vanua Levu na veiwali moku ni tilo. Io. E tou dau ania, e tou dau anana tata ina. Qori, io. Ia kevaka ke dou sa kania, dou sa anana tata ina. Io. Ia me ca ana bilo balu. Io, qai cava o loviri ina vana tini samani. Samani me noka. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qito vei kemuni na gone vuli. Au mada, na dina mada ni sa karua tiko ni siga ni Coca-Cola Games. O yau na qai waraka vakadua ni mataka. Na noqu vakanananu tu qo ni na maroroya tale o Marist na cocovi levu ni. Vei ira na cauravou. Vei ira na cauravou. Vei ira na cauravou, vei ira na goneyalewa. O Adi Cakobau. Marist Brothers High School. Rua tiko na koronivuli. Marist Brothers High School Boys Division. Right. And the Girls Division, Adi Cakobau School. Io. Marist, RKS. Au sa dede tale ga na gauna qai mai soli tale tu vei na itutu meu MC ni Coca-Cola Games, tolu na siga. Oti qo e rua na siga. Io, mataka tale. Mataka tale. Right. Oti ni siga. Au vakaraica tiko na qito ra cakava tiko na gone. Au sega sara ga ni rawa ni predict-taka na koronivuli cava e rawa ni win-taka na ka qo. Vaturomulu, Vaturova. Qori na vinumi na sere qori. Wei, so na gone lewe ni Vaturomulu, Vaturova, Koroalau, ra qai mai na vata ira gone vuli. Io, io. So na ka fresh, na yaqona fresh ko mai na koro. Raica, o turaga qo dou sa na lako i Draiba. O, via gunu ka sa levu na yaqona tu qo i Suva sa. Ka fresh tiko i Draiba. Iko lako i Draiba, se lako i Masilini vata kei au. Sega, daru gole Draiba. Daru gole na ka fresh. Au via pau tamata vei iratou na gone. Qo sa na vei iratou na vakasama. E? Io, kevaka o gole i Draiba, iko na lai pautaki nomu O madam. Madam mai Nakelo. Ya. Ko na lewa sa qase ni, o na lewa sa qasenivuli tu mai. O via taroga mada vei iko, ko na, o raica na matana. Io. Sa, ko ciriciri tiko mai na gonevuli mai Vaturova, Koroalau. Io. O Apikeli na yacana. Ei, saka, au sa kila toka na matana, sega ni kila na cava. Saka, baleta niu raici koya dua na nona dredre mai vei au, sa tukuna koya ni. Sega, au raica ga na, na cava tukuna koya vei iko? O koya, o koya, e tukuna o koya. Mekeli, io. Dredre koya. Au sa raica nomu taka dredre. Na yaloqu mada ga sa kasami. Ai, o rau gona sega ni dredre, dube na nodra gone, se gone lalai. Sega, au sa tukuna mai vei ni gone lalai ni Nakelo. O dua nona smile o koya nona rai tale vaqo, vaqo, vaka i Api Kali ga qo. Isa. Se qai lai taroga mada. Okay, rogo taroga koya? Io. Madam ya, o Api Kali, kevaka o Api Kali, o, io, o tori, sa qai tori koro. Gone lewe ni Nakelo. Mataka mo drau qai sota. Cava me tukutuku mo tukuna vua? Me gole yani Kinoya? Me cava ni caka vei Kinoya? Na kena dina ga, oti ga qo drau lako i Draiba. Io, au vinakata mo gunu vata so na yaqona ka fresh. Au raica ni ratou qai mai qo mai Vaturova qo. Io. Yaqona ka fresh qo. Kevaka ra gole tiko mai so na tubutubu marama se so na gone yalewa ni Vaturova ra tiko tale ga mai na keba. Right. Dou lai Ratou tale ga qori dou belo. Vaturova ni toso mai vaqo. Io. O koya era dau biu tani vale na marama, toso mai turaga. Ko na ka e leqa tiko vei kemudou ya. Me ra kau mada na marama, ko ni sa dau via qai tu ga na turaga. E sega, ra marama ra veiqaravi tu qo. Io. Oi. Levu sara na marama dau wai sara mai Vaturova. Ra gole tu mai, era mai veiqaravi ena vuku ni Coca-Cola Games, vei ira na luvedra. E sa dina. Era tiko sara ga mai na keba. Era tiko sara na keba. Me kua ni basika ni ra qai yadru tu coko. A rogoca, qai sega ni koya wale ga ya. O ira kece na gone yalewa ni Vaturova, ira na gone yalewa, sega ni ra gone ni Vaturova. Suva, ra tu i Suva. Ira tu i Suva. Io. Ni kavi a kavi. Wailei taciqu. Wailei taciqu. Io. Coach Teddy Modems, mo drau lako vata kina. Ni vuqa na gone yalewa mai na koro. Ni o gole ni Vaturova, qo na ka dina. Ni Vaturova, ni o gole ni kina. O na raica ga veikorokoro, levu ni cauravou. Na gone yalewa, sega vakadua, baleta na cava? Gone yalewa, o ira biu mai Suva me ra mai vuli. Sa dina. E dau tukuna tu na ibola mai Vaturova, na gone yalewa, ni vaqara mo ni vuli, mo ni voli torocake, io, mo ni toso, ni kua ni mai tu na koro. Ni vakawati, ni vaqara tagane yani. Io, ni sega, ni lako, ni vuli, ni qai lai vakawati yani i Saladua. A tukuni vei ira ya. Kua ni sa lako, ni lai vaqara tagane ni Viti Levu, vakabibi mai Tailevu, baleta ni ra tagane rairai vinaka. So. Kena ibalebale, o ira na bini tiko mai na Vaturova ra tu qo mai na koro ra tagane kece. O, tu na tau mai, kevaka o gole na koro gona qo, vasamataka keitou. Qilo balo cauravou. Ni sa caka dua na soqo. Ni sa caka dua na soqo. Io. Mo qai raica kina na levu ni cauravou. E drau na cauravou, e veikorokoro kece. Qo na itukutuku dina, sega ni dau tukuna lasutaki. Io, sega ni tukuna lasu. Ni sa tukuni vaqori na message qori vei iratou na gone yalewa, dou gole Viti Levu, dou lai vuli, io, vuli sara vakavinaka, mo rawata nomu vuli, vakawati sara yani, toso sara na bula. Alright. Na message cava sa qai dau tukuni tu vei ira na cauravou tu ena koro? Na, o ratou ni bilo balo vale. Tukuni vei ira, o ira sa na biu vuli mai, raica. Kevaka, me ra qai vuli tu na gone, sa na tukuni vei ira. Kevaka o gadreva, kevaka e tiko nomu vakasama mo biuta na vuli, mo tamata kaukauwa. Right. Tamata kaukauwa. Ni sa via tiko ena koro, kaukauwa. Liga qaqa. Io. Mo gone dau karisasa. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. So, io, io, rogoca. Na message sara ga ya, na message. Io, awa, awa, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni nei Punjas, Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na cava na message? Na message sara ga ya. Io, mai. Kevaka o sa nanuma mo sa na biuta na vuli. Io. Rogoca sara vinaka. Io. Mo tamata liga qaqa. Right. Mo tamata mai tu va na koro na vanua, e sega ni rawarawa. Right. Niu rogoca na message yani tukuni vei iratou na cauravou ni Vaturova. Sega ni taucoko, e. Mo liga qaqa ena cava, e? Liga qaqa, me tukuni vei iratou. Mo liga kaukauwa ena boboka. Mo liga kaukauwa. Ena bobota. Ena teitei. Mo liga kaukauwa ena cobaraka na liga mo na qele. Io. Me vaya. Mo gone liga kaukauwa ena karisasa. Mo liga kaukauwa tale ga ena moku kuli. Ena qai qeavu. Ka kabuku kina Vaturova. Au sa vakanuinui vinaka tu yani Vaturova Korolau. Vinaka vakalevu sara. Kemudou na vakarorogo tu mai vanua. Turaga tau mai. Era sa mai veisiko oti sara na gonevuli na nomuni valewale sa na Viti FM. E sega ni ratou na veisiko turaga tau mai. E mai tavoci tale ga kina na sere ni koronivuli, na sere. Oi, sa tiko na, sa tiko vei na nomudou sere tale ga ni koronivuli, na sere ni Vaturova Korolau. Alright. Ena tucevu tiko mai na rara levu na HFC Bank Stadium. Alright. Na gauna sa na ratou na vakaitavi kina na nomudou gone. Ni sa cici me sa liu tu mai Vaturova Korolau. Io. Sa qai on na sere. Io. 20 na metali. Vaka ni sa ratou tukuna sara ga ratou na qasenivuli, e 20 na gone. E sega, sega ni 20 kiveta. 20 na gone. A tukuna ratou, 20 na gone, sa kaya principal. Principal, o koya na kai Serua. O koya sa ni mate ga na rabale. Principal. Principal. Tukuna principal. O keitou sega ni via kila na namaka na koula se cava. Na ka dau vakaraitaka e rara, keitou ciqoma i tuba. Sa dina. Vakacava tu mada ya. O Viti Levu qai sega, o Viti Levu qai vosa tiko na qasenivuli. Kasi tu. E? Kua ni leqa, vatura vakoro. 20. Believe. Io, vakabauta. Ka bibi mo vakabauta. Io, cava? 20 na athlete qo na mai vatura vakoro Lau. Me lesu qo, me 20 tale ga na metali koula. Right. Io, dina ni vosa tu vei principal. Kila mana i loma. Dou kauta mai na metali. Kila mana dou sa kitana. Ia na itukutuku sa dau tukuni mai vei ira. Io, itukutuku. Gole vaqo me rawa mai dua na ka. Io, kevaka sa butuka mada ga na tracks. Sa vo, ko na tracks ka basia sa bau kati toka. Ka bibi mada ga mo gole tu mai vua dua na koronivuli va me vaqo mai vatura vakoro Lau, qai mai vakaitavi. Mo mai butuka mada ga. Dua na sara. Mo qai lesu na koro ya. Io. E talanoa levu. Na italanoa, turaga tau Mike. Rogoca mada qo. Ni se bera ni biubiu mai na timi. Io. Mo sa digitaki mo sa mai Coca-Cola Games. Right. Rogoca. E moku na vuaka. E caka na lovo. Dou, na bibi tale. Na kena bibi. Sega, sega ni tu me ka, na kena, na cava qo? Kena marautaki ni ra sa bibi mai vanua. Kena karua. Mai vakaitavi. Qo dou mai cigi vei ira. Me ra gole mai Suva, na stadium, me ra mai taba. Taba ni ra caba tu ni solia. E so ra tu ni va frame tasi ra kena biu tu na vale. Vakaitavi mu ga. Matai gauna butu kina na stadium, matai sara ga ni gauna na mai cakacaka na VTF. Io, na taba. Oti sa qai mai vakaliligi tu nomu vale. Sa lai yaco na gauna, sa na oti na vuli. Sa lai yacova na stage ni sa vakawati, sa lai vakaluveni. Ratou sa na qai toka na luvemu, ratou na qai raica cake toka na itaba. Na, o cei taba tu qo? E sa, kemudou na luvequ. Qo o yau, na gauna au vuli kina e Vaturova Koroalau High School. Au a qai bau digitaki meu lai vakaitavi na Coca-Cola Games mai Suva. Ena yabaki 2024. Raici na ko cici tu qori. Ena solia tale dua na yalo ni veivakauqeti yalo qaqa vei ratou na gone ko ratou muri mai ya, me ratou na tovolea, me ratou na siviti na sara na vanua sa yacova. Ratou na yaco ga va na Coca-Cola Games. O yau meu yaco sara na SPG. Commonwealth. Sara na Commonwealth. E ka na ka dau main things tu ga mai na koro ya. E? Mai kena balebale. Veitalia se dua na koula. Kena balebale dua na magiti mai na koro na biubiu mai qo. Biubiu mai. Lesu yani. Lesu yani. Lesu tale yani qo. Turaga tau Mika. Ke sega mada ga ni dua na metali. Ke sega mada ni dua na metali. Sega mada ni dua na ka e caka. Kana, gunu, danisi, ka tu. Marautaki, vakasamataka era na soqo. Io. Nodra saga wale na itubutubu me ra gole mai. Io. Me ra mai rogo talanoataka wale ga. Se cava. E Suva. Na Suva. Mai, ke iko mo kerea mo dau lako vata. Mo lai gunu pauta i kea. Gunu pauta me tere lesu tale mai. Ia. Ia, koya. Vasa tu ga. E, vasa ga. Mo tu na vuaka ni na gole mai. 20 na athletes ratou na gole mai Turova. Kena balebale na Siga Tabu qo me ratou na lesu. Eratou na qai lesu na Siga Tabu. A lesu ga e va. Eratou na veitavaki mai na koro. E 20 na salusalu. Ia. Sa dina. Ni koronivuli va na koro, era gole mai, era biubiu mai vavanua. Sa dina. Era biubiu mai na lotu. Talaci mai vavanua. Talaci mai vavanua, talaci mai valotu. Ni na lesu yani, era na kidavaki tale vavanua, kidavaki tale valotu. E vavei kevaka sa so vei iratou na gone qo sa tere vei qai? E sega ni rawa. Oi. Baleta, kevaka e so o Suva, o Suva, tiko na mai kina, dera ni tao. Kevaka e so sega ni via qai. Ia. E qai tukuni vei ira. Okay. Ke bole na qai laurai. Oi, sega, e levu, e levu ra. Kua ni bulia, kua ni bulia. E? Ia. Levu sara tu Suva. Okay, waraka me tekivu na vuli. Me talai caka vakadua na soqo ni vavinavinaka. Ni E vinakati ga me nodra lako mai, they come as a team, they have to go back to Vaturova Koroalau as a team. Right. Me na qai lai caka kina na soqo. Sa vakavinavinaka ni ra sa tadu lesu mai na nodatou gonevuli. Era sa laki vakaitavi. Dou vosota ga na turaga ni warai ni rawa mai dua na metali. Right. Ia sa ra bau laki toqai Vaturova Koroalau. Right. Ena stadium mai Laucala mai Suva. Ena qito levu ni Coca-Cola Games 2024. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Kemudrau raica tale tiko ga na tekivu ni Coca-Cola Games ena yabaki qo. Right. Dua na video a biuta cake e dua na daukacikacivaki ena Legend FM, o Tony Rahiman. Right. Tony Rahiman, O koya e dua na nona record se tiko qo na Coca-Cola Games, sa oti beka qo 20 vakacaca na yabaki. Io, 21. That record still stands. Sa dina. Na high jump ena senior boys. O koya a vuli kina ena koronivuli na Marist Brothers High School, ka ladeva kina o koya na cecere ni vanua a ladeva. Io. 2.9 meters. Se bera ni dua e 2.09 meters. Se bera tale ni dua na gonevuli se break taka na record ya. Koya sa solia tiko dua na bolebole vei kemuni na gonevuli. Right. O koya ga na gonevuli ena break taka na nona record, se equal taka, right, o koya na solia e $209. Sa dina. $209, me vakatakila na balavu ni mita ladeva na cauravou oqo. Right. Au sega ni kila na yabaki. Sa veve oti qo 20 vakacaca na yabaki. 2003. Stand tu. 21. 21 na yabaki. Stand tu na record ya nei Tony Rahimana. Sa dina. So, ragone, vakaukauwa sara ena mataka na iotioti ni siga, right, ni Coca-Cola Games, tovolea mo na vakacarobataka na record ya nei Tony Rahimana. Io. Ena senior boys high jump, right, 2.09 meters, e a vuli kina na koronivuli na Marist Brothers High School. That record still stands today. Vakacava na nomu record, Samu? Record? Io, au se dau break taka. Record ni cava? Record ni au dau i liu, au dau cici na 400 meter. Sa dina. Ui, sa rauta mo totolo me cala tiko na tinika. Au tarogi, let's hear from the horse's mouth. All right. O iko a lou viri dina mai na Tin San Bel. E sega, qori na veitalanoa dau cakava tu ratou na gudaku. Kena veisipulitaki. Io. Veisipulitaki ga. Oi, oi, oi. E sega ni E vukei ni vaya, na wini kaca tu i muri. Io. E ka dina. Qori, a kauta cake na italanoa qori, tu na tavale. Ni dua e taura dua na San Bel me viri. Sa qai mate, mate, mate. A koli mi dua qai mate. E bera nomu cici sa rawa ni coba vei iko. Io. Sa qai raica ko ni iko dau cici na 400. Io, bera na San Bel. Bera tale na San Bel. E a mana na veiwali vakaveitalia ko cakava tiko e Dredre Ga Mo Cegu. Qai sotavi Tini Navi. Ni o Tini Navi na gone ya, se bera kina ni vakasucu vei rau na drua. Gone ya se berabera kina na nodratou Samuela. Kalo Samuela Vanakatuba. Na ka qo cakacaka vata tiko. Io. Qai kalo Samuela Vanakatuba, e cevu na sa ni katuba na Tin San Bel. Ni cevu na Tin San Bel Vanakatuba, kabebe sara ga. Bote mai tuba na San Bel. Bote mai, na lovi rau Samuela vaka San Bel. Io. Bote mai tuba na San Bel, qai tau ira vaqo sa vakamoli tale tu rau. Oi, au nanuma ga de au lovi ri dina. Oi, dua ga na ka ra. Sega, dua na ka ra veitalanoataka, no keitou. Io. Vakasamataka na veiwali tu i ka, e toro tau mai. Ni Vaturova, Cakaudrove, e Cakaudrove, na Cakaudrove. Io. Na Cakaudrove, na ni dua mada ga na gone na Cakaudrove ni veiwalitaki iko tiko. O iko mo kidava sara tiko na style. Io. E cava tiko na nona style? O iko ra ni tilo. Io. Era ni yaco, drau yaco i ra, drau yaco mai cake. O iko ra ni tilo. I ra sara ni. Sega ni dina. Koya me qai tu tale vei iratou mai yanuyanu. Tukuna vei iratou na gone, tukuna vei iratou na gone yalewa ni Vaturova. Io. O keitou mai Tailevu. Io. Ni tu i bole lekaleka sara. Lekaleka. Tailevu. No leqa. No leqa. Io. Lekaleka. Lekaleka. Kevaka vei taubale, taubale. Taubale. No bus fare, paidar. Io, talataka mada vei me kena biu tu bale mai sulu. Ei, sa qai na ka qo, me? Plastic i sulu. Biu tu. Ko qai cici vei nomu yaca. Na oro, me vale ka tiko ke sa mo digitaki. Sa mo digitaki. Sa qo ra qo na i liu. Sa na kadua. E, sa i qo sa tiko mai. Ko na se rau tiko mai Navosai se vei? Io, rau tiko mai Navosai ruarua. Oi. I vale sa na kadua sa mo digitaki, o koya sa i vale sa na mo. Qai rai mo sa mo digitaki. O sa mo digitaki qo, o koya e dua tale ga na dau veiqaravi na Viti FM. Io. O sa mo digitaki ya, o sa mo turaga tani qo. Io. O rau na vanua rau tiko vakatikotiko kina mai Navosai veivolekati. Right. Oi, sa qai viritaki mai tu mo ni sulu ni nona yaca. Rai ga, o sa mo digitaki, o koya vale sulu tiko nona tuvale. Rai vaqo ko sa tomitomi tu o Samu turaga tani vua na driver. Io, na gone maloloma. A tomitomi tu na ni sulu. Tomitomi tu, ta na plastic bag ni volivoli. A tu, ta, ta, ta. Ei, e vakacava? A sini vosa tu, a lako vatu na tai. Io! Talo tiko yo, tu o Samu digitaki. Samu digitaki, o tiko na qai mai bogi kei ko. A sara ga ni tomitomi. Drau veitarogi kei Samu digitaki. Me ra keirau lako, keirau kei me ka drau veitalanoa toka mai. Io, na italanoa toka tiko mai. Orait, o talanoa dua na italanoa qo me kena iotioti ga ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Right. Na vunau tiko dua na. Au nanuma ni biu tale ga i tau na mai sulu. E au ni sa biu vaqori no, e au na kai Nakelo. Ia, ia, tatani, tatani. E au na gone ni Tailevu. Rara Nakelo. Na gone ni Tailevu, na gone ni rarawa Nakelo. Ma. Ena veitikina kece ena loma ni yasana o Tailevu. Right. E dua ga e vakararawa, rarawa Nakelo. Ia. E au ni sa biu tu mai vaqori tu mo noqu isulu. Io. Au qo vinaka. Au sa qai. Au vaqi rara. Au sa qai. Io. Moce. Au qai sara mataka. Sa qai. Noqu take off ya vakadua. Io. Sa dina. O iko nomu tu, iko nomu sila, qai lesu tale loma. Okay. O iko. E sega ni valitaki tu. A vunau o talatala. Mai, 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 mai. Sa qai vunautaka o talatala. Na noda bula na tamata. Io. E sa levu na veilawakitaki. Sa levu na veidekataki. Right. Dua via toso cake, dua via toso cake qo, dua tale e cakava ni dua na ka. Deka koya. E vinakati o keda meda tiko vata ga i ra. Dua sa via toso cake na bula, caka tale dua na ka me vakasirovi sobu. Right. Meda tiko vata ga i ra. E viavia vaka toka ga qo, e dua na vu ni apolo. Io. Sa sobi na vu ni apolo. Alright. Sa qai kaba cake e dua na maqe. Alright. Me vinakata me laki tauca na apolo. Na gauna sara ga e kaba cake kina na maqe qo me laki tauca na apolo. Kaba cake tale yani e dua tale na maqe. Io. Qai vakasirovi koya sobu tale ira. Rau sega ni mani rawata ruarua na vua ni apolo. Right. Io, io. O cei mada vei kemuni na lewe ni vavakoso qo? Io. E rawa ni vakavavalagitaka na noqu itukutuku ya me baleta na maqe kabata cake na vu ni apolo. Me rawa ni matata kina vakavinaka na noqu vunau ni siga levu nikua. Right. Ia, dua na ovisa ni valenilotu. Ni valenilotu qo koya e veimalumalumu tiko na nona vakasama. Koya e dabe sara tu mai ra. Raica o talatala ni sega ni dua ni vavakoso e bula miliga. Me saga me vakadewataka vakavavalagi. Dabe tu mai o ovisa ni valenilotu mai katuba sara mai ra. Raica o talatala sa laveliga cake o koya. Talatala. Au tovolea mada meu vakavavalagitaka mada na itukutuku ni tukuna tiko qori me baleta na maqe. E dua na maqe sa kaba cake na vu ni apolo. Alright. Saga cake me tara na apolo. Alright. Kaba tale yani e dua tale na maqe. Alright. Qai saga me bitia sobu na apolo ya. Qai saga ni rau mani lutu ruarua i ra na maqe. Io. Sega ni dua na ka e rau rawata rawa ena vu ni apolo ya. Sa qai vakamacala na ovisa ni valenilotu. Macala maqe. Kevaka au na vinakata meu na cavuta vakavavalagi, ena viavia vaka ga qo. A wise monkey is a monkey that does not monkey all monkeys monkey. Kevaka au na vakadewataka tale vakaviti talatala, na viavia vaka toka qo. A maqe vuku. Sa i koya na maqe. E sega ni maqeta na nodra veimaqemaqeti na maqe. A wise monkey is a monkey that does not monkey all monkeys monkey. A maqe vuku. Sa i koya na maqe. E sega ni maqeta na nodra veimaqemaqeti na maqe. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Dua tale na mua ni macawa sa koto e matada. Vakacavari tiko na siga ni mataka na qito levu ni Coca-Cola Games. Right. Ena rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Mataka, da na qai laki sota tale yani kei na rara levu me vakacavari kina na qito. Oti ga na yakavi nikua se yakavi mataka, daru qai gole vei iratou na gone. Yakavi nikua, oti sara ga qo. Keirau se gole mada me lai pautataki mada o ratou na gone. Ko gane na rogo, Mike. Mai Vaturova, Korolau. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, Mika Qalobula. Sa mutura ga tani qo. Au sa gole sara ga. Sa na qai sota ni mataka, ni moce. Ni moce.